Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, hnub no kuv rov qab los txog rau Phu Kham na. Ntawm no yog chaw nyob ua hauj lwm pub npiab, yog ib lub npaum li xav loj nyob rau peb lub teb chaws Nplog no na. Ces ntawm no yog lub uas camp chaw nyob ua hauj lwm chaw pw na. Qhov chaw nyob no loj dav heev na, luaj nkaus ib lub zos ntag na qhov chaw nyob no. Yog lub camp chaw nyob chaw pw ua hauj lwm xwb, tab sis mas nws loj heev luaj nkaus ib lub zos na. Hnub ib kuv twb hais rau nej lawm tias yog kuv los txog tim no no ces kuv mam los thaij rau nej saib rau yom. Ces hnub no kuv rov qab los sab pob Huab Xais los txog sab tim no ces kuv los mam li los thaij me me no rau nej saib na. Qhov no puag tod yeej yog chaw pw sab tom no, sab pem kuj yeej tseem muaj thiab na. Tab sis mas kuv laj laj uas mus sab pem ces kuv thaij sab no rau nej sawv daws tau saib xwb. Puag tim no los puas yeej yog ib yam nkaus na. Puag tim no, puag sab tim no puav leej yog tag nrho na, cov tsev uas nej pom dawb dawb thiab ho vov dub dub sab tim puav leej yog tag nrho na. Deb deb ces pom tsis tshua zoo, me me xwb, ua tau zoo nkauj na. Ntxeev los qhov no rau sab tod los yeej tseem yog puav leej yog chaw nyob chaw pw uas phu npiab no tag nrho na. Puag ta qhov puag ta kuv thaij yog nyob rau sab saum no lawm, kuv nqis saum no los. Ces cov puag tim no los yog chaw nyob chaw pw lub uas tsev noj mov no ces yog lub ntsuab ntsuab uas nej pom puag tim no na, yog lub ntsuab ntsuab tim no. Deb heev pom tsis zoo lawm yom, muab rub los kom pom loj no ces nws pom tsis tshua zoo lawm na. Ces cov uas dub vog dub vog no ces puav leej yog cov uas tsev nyob ua hauj lwm nkaus xwb na, loj heev luaj nkaus ib lub zos na. Cov zos me mas ntshe tseem tsis tshua luaj thiab na. Yog cov zos loj tsawv mas ntshe tej luaj lub uas camp nyob chaw pw no, lub camp no mas loj heev. Kuj yog ib lub npaum li xav uas loj kawg nkaus nyob rau hauv teb chaws Nplog no na, lub uas npaum li xav phu npiab no. Lub npaum li xav no nyob ze rau uas xeev Xais Xoom Npus na. Ces qhov chaw ua hauj lwm yog qhov nyob puag tim no nej pom dawb lias puag tim no yog cov tshoob kas loj ua hauj lwm na, puag tim no. Ces qhov nej pom daj li puag tawm tawm nej aiv puag tim no ces yog uas hauv lub uas tim no poj uas nws khawb kub na. Ces qhov no twb ze ze nyob rau uas xeev Xais Xoom Npus lawm. Ces tej nyuag uas qhov no ces yog lawv tej nyuag liaj nyuag teb lawm xwb na, tej nyuag Hmoob, neej tsa Hmoob uas nyob rau sab Nab Nyom no thiab cov kwv tij nyob rau thaj tsam no lawv tuaj ua tej liaj tej teb no na. Qhov no ces liaj teb lawm xwb, laj kab no sab nraud ces kuj yog tshav nyuj lawm xwb na. Ces yog lub camp chaw pw loj na ntawm no. Puag tim no ntxeev hlo qhov no sab nraud los puav leej yog tag nrho na. Sau sab saum no los puav leej yog tib si. Sab saum no tshuav qhov no sab puag nram no thiab na, tab sis mas kuv laj laj mus lawm ces tshav kub thiab ces kuv thaij me me ntawm no rau peb sawv daws tau saib xwb hais tias lub npaum li xav phu npiab no yeej yog ib lub npaum li xav uas loj heev na, tab sis kuj ho tsaib no nws kuj ho muaj covid los rau xyoo no ces tsaib no kuj ho tias muaj neeg mob thiab yom, tsaib no muaj neeg mob thiab ces kuj yog ua rau sawv daws poob siab thiab ho tau ntshai, ceeb ntshai txog cov neeg ua hauj lwm nyob rau npaum li xav phu npiab no kawg nkaus li thiab na, tab sis mas kuj tsis muaj dab tsi thiab. Xyoo no kuj yog hais tias thaj yeeb lawm tsis muaj dab tsi nyob rau lub npaum li xav no na. Ces chaw nyob chaw pw yeej loj dav heev, saib loj dav heev li na. Ces ntxeev lub roob loj loj no rau uas sab no puag nraud ces yog mus rau uas dab tsi thoob hab thoob khu sub na. Ntxeev lub roob loj loj uas nej pom dub dub siab siab puag saum no rau sab nraud ces yog thoob hab thoob khu uas peb Hmoob thaum xab maim thaum lawv nyob nyob na. Sab puag tom no nej pom lub roob uas dub dub uas ua ib lub ncov no sab puag nraud ces, qhov no sab puag nraud ces yog Looj Ceeb ntag na. Sab no nraud ces yog Looj Ceeb lawm. Ho sab uas puag ta kuv hais no nraud ces yog uas mus rau thoob hab thoob khu lawm, yuav mus rau Xais Xoom Npus na. Ntxeev lub roob no sab nraud ces yog hla mus rau sab xeev Xais Xoom Npus lawm ntag na. Ces phu npiab, lub npoj phu npiab ces lawv khawb nyob rau sab tim no lawm. Ces hnub no kuv los puag tim tauv huab no los na, sab puag tim lub roob lub dub tim no los. Caij nkoj sab puag tim los ces mam li ho caij tsheb los thiab ob peb tawm los li na. Puag tim cov qab huab no los deb kawg na. No, kuv rov qab nce sab hauv los rau sab saum no lawm. Kuv hoob pw nyob sab saum no ces kuv rov qab nce los sab saum no, pas tas kuv nqis mus rau sab, taug kev no nqis mus rau sab hauv no, thaij sab tim no nej saib. Ces kuv rov qab nce los rau sab saum no. Cov hoob no puag tod mas puav leej yog chaw pw xwb no, qhov no tod ntshe yuav ze ze li ntawm uas 100 tawm mev ntawd na. 100 tawm mev na, qhov no tod ntshe tej zaum tseem ze ze 200 thiab na. Puav leej yog chaw pw, sab pem los puav leej yog tag nrho thiab. Tab sis mas kuv laj laj mus sab pem ces nyob sab nram no thaij nej saib xwb. Ua, rog thiab nce sab hauv los txog siav kawg, paj hlob paj yau thiab xwb. Ua pas tas kuv thaij ces nyob sab tim no xwb na. Ces kuv los thaij uas chaw nyob chaw pw ntawm uas Camp Phu Kham npaum li xav Phu Npiab no rau peb saib hais tias npaum li xav loj loj tab sis mas lub chaw nyob chaw pw ho zoo li cas no na yom. Chaw nyob chaw pw ces tsuas yog zoo li no xwb na, muab hais ces kuj yeej loj heev, luaj nkaus ib lub zos thiab. Neeg coob heev na, cov neeg nyob rau hauv no mas ua hauj lwm hauv no ntshe yog txog li uas ob peb phav leej li na. Ntshe tseem tshaj thiab los kuj tsis paub, muaj cov sab nraud tuaj thiab, yus kuj tsis paub zoo thiab tab sis mas tej zaum yeej thaj tsam li ntawd. Es kuv los thaij me me li no rau nej saib xwb. Peb mam sib ntsib dua na.